Norong nugui makhana video ni screen no tharki babani rang lila. O tharki babani rang lila ni video tabuk social media rogo viral wngwi tongo. Gai norong bo o viral video no nugui saimano wngkhana omo bo jagani boroni patimung tai video o tamo wngkha hwnwi. Phaidike salannai omo niti kisa kok norong nai tongdi ani channel no payasak. Norong nugui mamani viral video wngkha Rajasthan ni Sikar ni saimangkha khoroksa baba bwrwi khoroksano gari bisingo romfreka hwnwi. Tai a romfremani video swnamwi bo o bwrwi no blackmail khaio hwnwi bo chwng koktwmani bisingtwi saimangkha. Hwnkhe bahai khe o bwrwi o tharki babani chalo kwchakha hadike mobile kisa silaino. Salsa o bwrwi mondir o thangfru o babani driver bai malaio tai o babani driver o bwrwi no posa chariwi sao nongni nukhungni joto kosto rok dur wngnai hwnwi. Tai a dino o bwrwi o baba bai malaikha prothom bar. Ulo o bwrwi taisa mondir o thangfru hwnkhe o baba o bwrwi no nogo tunani hwnwi bini gari o kaphadi hwnwi koikha. Olo o bwrwi o babani kokno norwi maya wngwi bini gari o bobai nogo thangnani hwnwi bini gari o ma kasaka. Ulo o tharki baba o bwrwi no prosad chadi hwnwi kaisa pera chari rwkha. O pera o nasali podartho ba nesa tongma bai o bwrwi khasiya wngwi thangkha. Ulo a khasiya behush jorao no o tharki baba o bwrwi no hamya nojor khaikha romfreka tai chwng koktwmani bisingo saimangkha o baba o bwrwi no romfreka tai bini driver bo romfreka hwnwi. Tai a romfremani video swnamwi o bwrwi no blackmail bo khai tongkha. Tai a video swnamma bai a bwrwi no kiriwi sokorwi tonwi rwkha. Nongni nukhungni kaham kwrwngnai khe nwng kebono tasadi mwtui hai khe o baba no Delhi no khushi khai tonidi hwnwi borok saka. Ulo o bwrwi salsa police station o thangwi a babani mungwi FIR khaikha. Tai FIR khaimani pore hwnkhe o baba niji niji no sajung sajung no sajish da bui bai sajish o khaijago hwnwi saka. Ulo a babani mungtwi romfremani mamla bo khwlaijakha. Hwnkhe khwnanai police rok bini twijui tamo saka. Tai saimangkha o tharki babani mung Balaknath hwnwi. मामला है पीड़िता ने एक खेड़ी दंतू जिला लक्ष्मणगढ़ में कोई बाबा हैं उनके खिलाफ रेप का मुकदमा दर्ज कराया है। इसमें कितने आरोपी हैं? इसमें बाबा के साथ और आरोपी हैं एक दो, तो वो अभी हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। किस तरह का क्या मामला है? मामला तो मैंने जैसा आपको बताया भी शुरुआती स्टेज में है हमारे पास इन्वेस्टिगेशन, और ये रेप से संबंधित है। बाबा का क्या नाम है? बाबा का नाम, बाबा जो रिपोर्ट में है बाबा बालकनाथ नाम है, खेड़ी दंतू जिला लक्ष्मणगढ़ में है, वहाँ के हैं।